Nou resi depi 4 an. Mazinn nou depi 12 an, Brezil la nou pran li. Mintnan nou ariv 16 an, e ki nou vinn nouvo mondial. E pou nou, se enn gran fierte e nou dekouver li dan Rodrig. E sirtou, li donn nou rezon ki nou investi boukou dan Rodrig. Bann atlet Rodrig, kouma ou kone, sel andispor federasion ki ena so brans dan Rodrig. E sa donn nou rezon. E vwala, mo tre fier. Fransman, kan mo ti pe tann lim nasional, ti pe zwe dan Laswis, enn larm koule dan mo lizie parski se te vreman emouvan. E se te enn premier dan landispor, enn premier dan atletis osi, Moris. Kot personn, mo panse, pa gagn sanpion dimond junior. E se enn kiksoz ki vreman extraordiner. E vwala, e zesper ki landispor montre ankor enn fwa so kapav kontrol tou. E sirtou, kouma mo dir, li donn nou enn ti koudpous pou fer leres. Par rapor ki nou trouve pena okenn manb de lotorite, me zot inn zis avoy enn reprezantan, me ou panse ki Vwala. Minis de spor ti bizin prezan parski se enn zafer inik. Vwala, sirtou ki enn listwar, wi, hein, malerezman, li koumsa, hein, ben, ena parlman, tousa, hein, me pou mwa, mo enpe desi, parski se enn fierte nasional, se enn fierte de la Repiblik, ke la premier fwa ki nou mark listwar, e pou mwa, ti bizin kiksoz enpe pli grandioz, sirtou donn bann atlet la zot vre valer, e sirtou, e mo remersie sirtou bann zournalis ki fer so travay extra bien, ki pe donn boukou kouvertir dan landispor. E vwala, bon, enn ti not desi. Ben, enn ti regre, enn ti regre, enn ti regre pou rekonet vreman linportans de sa, listwar ki nou ekrir la o nivo Moris.